Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa asli wujudina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa durriyatihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para tuan guru, para dzurriyyat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, seluruh pedagang, seluruh panitia, rombongan maulid, qari pembaca Al-Quran, hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mari sama-sama kita merasa bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat, nikmat serta anugerah yang sebenarnya selalu hadir dalam hidup dan kehidupan kita. Siang, malam, pagi dan sore, Allah selalu memberikan pelayanan-pelayanan yang terbaik kepada kita semua. Dan malam hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berkumpul bersama dengan niat yang sama, bersilaturrahim, beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menjunjung, membesarkan hari kelahiran kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala dan kekasih kita semua, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada malam hari ini menjadi sebab diampuni segala dosa-dosa kita dan semoga dimasukkan kita ke dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan juga salam kembali kita meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar salawat dan salam terus menerus diberikan dan ditambahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, rahmatnya, kasih sayangnya kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, karabat, dzurriyyat, tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita semua di dalam hidup kada lepas daripada kebaikan orang lain. Dalam hidup kita tidak bisa menghindar daripada jasa orang lain. Dituntut bagi orang yang dibaiki, dijasai oleh orang lain untuk berterima kasih, membalas kebaikan orang. Tersebut di dalam kitab Kasyifatus Saja, hadis qudsi, abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitun ni'mata ala yadayhi.
wahai hambaku, tiadalah benar syukur kamu kepada aku, tiadalah sempurna syukur kamu kepadaku apabila belum berterima kasih kepada orang yang menjadi sebab aku memberi nikmat kepadamu melewati tangan orang itu. Sedangkan kita hidup tidak bisa lepas daripada jasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita tidak bisa juga hidup tanpa jasanya abah dan mama. Maka dari karena itu Al-Quran memberikan kita pelajaran bahwa oleh karena kita tidak bisa membalas kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak bisa membalas kebaikan orang tua, sekalipun telah berhimmat kita untuk membalasnya, itu tidak akan bisa. Oleh karena pasti kada bisa, maka Al-Quran melajari doa. Doa untuk dicatat kita berbakti kepada orang tua. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dalil Al-Quran, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Lebih daripada itu, Al-Quran melajari juga karena kita tidak bisa membalas sepenuhnya kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka disuruh kita untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dalil innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Secara normal sederhana, seharusnya balasan orang berbuat baik dibalas dengan perbuatan baik. Jiran kita memberi hari raya, misalnya memberi kacang, maka kita orang yang dituntut untuk membalas kebaikan orang, dituntut juga membalas dengan perbuatan. Beri juga kacang atau sejenisnya, karupuk kah misalnya. Jiran memberi lapat, kita membalas buras misalnya. Lapat lawan buras kurang lebih aja juga. Tetapi ketika tidak mampu untuk membalas perbuatan dengan perbuatan, maka balasan itu boleh diganti dan termasuk dianggap orang yang membalas dengan doa. Misal diantaranya jazakumullah khairal jaza, terima kasih, mudahan dibalas kebaikan ikam. Itu contoh sederhana. Contoh lagi, perkataan baik dibalas dengan perkataan baik. Seperti contohnya salam. Idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw misliha. Apabila kalian diberi penghormatan seperti diberi salam, maka balaslah salam itu dengan balasan salam yang terbaik atau seumpamanya. Ketika kita diucapi assalamualaikum, disuruh untuk menjawab waalaikumsalam warahmatullah. Belebih minimal sama. Ketika diucapi salam assalamualaikum warahmatullah, maka kita jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minimal sama. Atau diucapi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka kita disuruh menjawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam tafsir Marah Labid ikas situ aja kada kawa malabihi lagi. Ini gambaran sederhana bahwa kebaikan wajib dibalas kebaikan. Jasa dituntut untuk dibalas dengan kebaikan. Maka dari karena itu Al-Quran angkat bicara
kita ini kada mungkin bisa membalas kebaikan kuitan, sehingga diberikan jalan alternatif agar kita dicatat orang yang berbakti kepada kuitan dengan cara mendoakan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira 5 kali setiap hari, maka orang itu dicatat berbakti kepada orang tuanya. Kalau kita buka sejarah manusia dilahirkan, bahkan sebelum lahir abah mama itu sudah menyandang beban luar biasa. Berpikiran sidit, kayak apa caranya supaya anak ini keluar daripada parut mamanya dalam keadaan hidup sempurna sehat. Nangaran anak dalam parut terkadang bebenang disandang, belum kenal parut ada istilah mengidam. Bebinian paling merasa dengan istilah mengidam. Takana nyaman kidamannya dicari, dirasakan. Ada nang takana ngalih dicari dan dirasakan. Nang nyaman-nyaman barangkali mengidam buah pas karena musim buahnya. Mun takana kada musim buahnya, pusing kalaning laki mencariakan kemana, mencariakan kidaman. Maka sugesti sudah tumbuh dalam otak, bila kidaman kada dikabulakan anak beliuran. Sugesti sudah tertanam. Takana nangalih jua abahnya ulun hendak mengidam nih, hendak minum banyu niur barang sedikit, tapi banyu niurnya nang jangan gugur di tanah memutik. Tapaksa nang laki benaik niur, putar niur, gugur niurnya, lain abahnya. Dihadangi bini di bawah, putar pulang niurnya, gugur pulang, dagup ja gugur, lain abahnya. Sampai beberapa kali memutar, dagup jernang terakhir lain abahnya ay, lain apa lain unda nang gugur mulai aja saja. Asal si anak di dalam parut ini kabul hajat lewat muntung mamanya, dalam istilah kampung mengidam. Ada nang istilah mengidam laki asal kada bisa memancok, timbal umpat juga memancok di palatar, beliuran aku jadi. Ini hanya mengidam betapa sandangan kuitan, beganal di parut, kasana kamari sidin memintakan banyu, harapan anak ini tahu jalan keluar sebagaimana jalan inya masuk. Sangkalang sangkaling, tampurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, 7 lurung nang dahulu. Nang dahulu itu artinya di mana masuk di situ keluar, dan jangan tapaling pulang. Tadahulu betis, tasungsang ngarannya. Kasana kamari sidin memeriksa ke dokter, kasana kamari meminta akan banyu. Bepikiran sidin. Apalagi hendak keluar si anak, mikirakan napa ngaran anak pacangan kena bila keluar. Bila lalakian ini ngarannya, bila bebinian ini ngarannya, bila bencong ini ngarannya. Itu tambahan dulu aja bencong itu. Ada dapang kuitan maharap anak bencong. Sampai harinya menuju kepada pembukaan 1, pembukaan 2 dan seterusnya. Nang abah nih kujuk-kujuk di muka lawang bidan, memikirkan harapan mudahan anaknya hidup sehat, mamanya juga hidup, pabriknya nih. Sepaling-paling sidin berokok di luar, tak cucul kapasnya, keluar bidan, paji anak pian keluar dalam keadaan selamat.
Umanya Pak, umanya alhamdulillah jiwa selamat. Sujud syukur sidin muntung ba isapan rokok masih. Ya nang takolom rokok sidin sujud. Nang loconya tuh sujud syukur besalawar handap. Sujud syukur itu hukum sujud sembahyang. Kayak apa syarat orang sembahyang sujudnya, kayak itu juga sujud syukurnya. Sembahyang sujud wajib menutup aurat, berarti sujud syukur menutup aurat. Wajib berwudu kada batal ya kah, dan menghadap kiblat. Nah, tahwam tolah nang sujud bubuhan pemain bola itu sujud apakah ngarannya? Salawarnya handap, ampahnya katihang gawang. Barangkali itu sujud selebrasi. Nah, ya kah? Ampihlah sampai keluar anak tadi berpikiran, terus sambung menyambung luar biasa. Beban itu selalu disandang oleh abah mama. Mama pulang menyambung, imbah maranak akan menyusui. Dan susunya nih sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lahir si anak nih susu nih umanya bebanyu sudah. Engken jakuitannya kada hendak menyusui anak sakit banyu susu tuh mun kada keluar. Ngaran bahasa orang Banjar mangkar kada kawa diengken kan. Ya nang takananya nang laki empat enggani. Bangun bini besesingut anak tunang laki ngarannya empat. La ilaha illallah. Bangun nang anak rupanya nang umani guring nang anak guring, anak besesengot sakalinya laki, anak empat bangun. Nak jar abah saballah ente saballah. Jangan diingat nih tuh. Maka lepleh kan kayak apa nih. Bintarilla ulut. Banyu susu itu jar buka kitab Syamsul Munirah, itu asalnya adalah perubahan dari banyu haid yang tertahan ketika hamil. Jadi haid itu kada keluar ketika hamil. Kenapa? Karena hikmatnya Allah gantiakan jadi 3 fungsinya darah haid tadi kada keluar ketika hamil. 1, darah haid itu jadi makanan bayi di dalam parut mama. Itu nang diisapnya, tapi rasanya kada tahu kita. Nang kedua, darah haid tadi fungsinya inya menjadi banyu susu. Sebelum lahir anak disiapkan Allah air susu. Nang asalnya tadi darah haid yang tertahan. Harap Tuhan maulah di dalam situ darah jadi susu. Dan yang ketiga, darah haid itulah yang nantinya akan menjadi darah nipas. Nah, itu buka kitab Syamsul Munirah. Jadi abah mama ini sudah menyandang beban luar biasa. Sampai umur 2 tahun menyusu, ya nang ditahani nang uma supaya ampih menyusu. Karena ada istilah kata ulama, bila anak lebih pada 2 tahun menyusu, akalnya itu bisa menurun. 10 tahun masih aja menyusu, turun akal ngarannya itu. Ya kalau begantung di susu mama awak 10 tahun. Kurang akal ya kah, bahasa Banjarnya bebungulan. Ya nang dikasai kapur biasanya tak ya kah, atau penawar sampai sekira pahit. Ada nang dipici ke umahnya lombok. Muntakana laki ya nang kapadasan jo 4. Nang kasih itu pulang. Beban terus nih, tapi dihakuni oleh abah kita, dihakuni oleh mama kita. Dengan senang gembira sidin merawat kita, dengan sukacita sidin mahadangi kita ganal, maharap kita ini tumbuh dengan awak yang sehat, awak yang sempurna, kawa berjalan, kawa beli lihat dan sebagainya. Maongkosi menyakulahakan sampai kena kewajiban kuitan mengawinakan. Berpikiran terus nih. Sidin berpikiran, apalagi nang anak pulang berucap, kan anak rugi banyak kabah rugi sedikit ya. Bila rugi banyak napa nak rugi sedikit napa.
Bila hendak rugi sedikit bahe kawinakan ulun. Bila hendak rugi banyak rumah ini ulun salukut. Han pilihan berat nih. Cuman nang abah nih pintar juga salukut. Jana kayak kita menyewa juga aja sih dia. Tak salukut rumah orang. Kadalah berpikiran. Terkadang dijawab oleh nang kuitan, sabar dulu naklah, abah cariakan dulu. Ikam juga sambil dicari, sambil mencariakan duitnya, sambil beli lihat siapa nang pacangan jadi bini, jadi laki. Ada nang kuitan juga nak, bila hendak kawin nakai panjang gerang dulu senjata, mau ukur dulu ke kamar mandi, panjang bahaya. Tikas mana gerang panjangnya, pokoknya panjang, sampailah ke burit biasa di sini. Jernang anak belum lagi. Nah, bila sudah sampai anak aja habari abah. Hanya kita berpikir, nak kawin bang tadi, lalu semangatai, urut taruh sebenhari. Cuman lah kan apakah antah inya kaca cangkalan manjat dawajada dasar sampai. La ilaha illallah. Bahabar lawan nang abah 5 tahun berlalu dan bah apa nak sesuai janji pian semalam sampai dah bahaya. Kayak itulah nak, nah kayak ini naklah maunya sudah sampai palar nang ada dulu lah. Disuruh memalar nang ada sekalinya. Kita lihat di akhir zaman betapa berbakti kepada kuitan itu sulit untuk dilaksanakan oleh seorang anak. Berapa banyak anak yang tercabur kada dapat ridho daripada abah mamanya. Berapa banyak kuitan nang tapalatek pandir ikam kada ku akui lagi jadi anak. Ikam lain anakku. Ikam kada ku himungi lagi. Keluar ikam pada rumah. Berapa banyak yang tergelincir beisi muntung kayak itu. Sulit untuk berbakti dengan perbuatan. Yang berhimat sekalipun sudah hendak berbakti lawan kuitan, bagus seumur hidup. Kebaikan di alam semesta dikerjakannya untuk berbakti kepada orang tuanya. Kada terbalas lagi 1 titik banyu susu mama. Kada terbalas lagi 1 titik banyu paluh abah. Terus dijalankan agar kita menjadi orang yang berbakti. Al-Quran angkat bicara, baca doa Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berapa banyak sembahyang yang diqadha abah mama ketika kita lagi halus. Berapa banyak majelis taklim yang kada kawa dihadiri abah mama gara-gara kita lagi halus, mengalihi pusang, penangisan. Berapa banyak puasa yang diqadha oleh mama, bahkan kada sawat tabayari meninggal arwah mama arwah abah gara-gara maongkosi kita, gara-gara maharagu kita. Maka alangkah luar biasanya Al-Quran melajari. Mari sama-sama kita amalkan setiap hari. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini jalan keluar bujur nih. Terkadang kakanakan bahari ujar juga pang nang jadi kakanakan bahari nih berbakti itu masih dimudahkan kayaknya. Bila kuitan tuh menceleng sudah ampih itu pang napa nang digawi mandi kah kalawasan dicelengi kuitan ampih mandi. Bermainan kah dicelengi kuitan kalawasan bermainan ampih bermainan. Wah ini cobakan celengi kakanakan dibalasnya celeng juga. Maka lawan montong-montongnya pulang kasar lawan kuitan. Nak, jangan bulik tengah malam, subuh inya bulik. Ada nang banget lagi, jangan tengah malam naklah, tengah hari kada sing datangan. Ayo, betapa sulitnya untuk berbakti kepada kedua orang tua. Tapi kita masih diberi kesempatan. Setidak-tidaknya abah sudah meninggal, abah sudah meninggal. Kita diberikan doa agar dicatat menjadi orang yang berbakti. Mudahan kawama amalakan dan dicatat kita menjadi orang yang berbakti. Ini hanya gambaran kecil dari segala kebaikan. Ternyata ada kebaikan yang lebih merata. Bahwa kita tidak bisa lepas daripada kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasilah yang besar
perantara yang agung. Tidak akan pernah nikmat itu sampai kepada alam semesta tanpa adanya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita hendak membalas di mana jalurnya? Lalu kita hendak membalas di mana lurungnya? Al-Quran berikan jalan yang alternatif, yang dimudahkan. Di samping kita hendak membalas, bacalah salawat. Walau hanya sekadar Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Kita sebelum ajan, sesudah ajan, kita disuruh untuk membaca doa sesudah ajan. Yang mana di antara fadilat nanti di akhirat, doa ajan itu menjadi peti yang bisa dibuka, pahalanya karena luar biasa. Yang nyata dulu di situ ada kalimat ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Wasilah yang dimaksud itu tafsir daripada ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Kita disuruh untuk mengganang wasilah. Kita disuruh untuk menghargai wasilah. Kita disuruh untuk mencoba mengingat-ingat siapa wasilah. Dan wasilah sudah kita dapatkan. Kita baca sebelum sembahyang, sesudah ajan kita berdoa, ya Allah jadikan, tetapkan bahwa Nabi Muhammad itu tetap menjadi wasilah di hati ulun. Ulun sembahyang kada kawa bujur sembahyang tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun bertakbir kada kawa mengangkat nikmat, mengangkat takbir kecuali itu karena sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai awal ulun sembahyang sampai salam akhir sembahyang semua adalah berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu terkumpul dalam kalimat ati sayyidana Muhammadanil. Kalau orang sembahyang dengan bawaan ati sayyidana Muhammadanil wasilah, datang di mana sombong imbah sembahyang, datang di mana koyo imbah beribadat, karena semua kebaikan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita ingat dan menggenang Nabi Muhammad. Kalau kita menambahi riwayat-riwayat barakat Nabi, di antaranya kita umat Nabi Muhammad ini diuntungkan dengan bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, kita ini diperjuangkan Nabi Muhammad untuk masuk ke dalam surga. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Keadaanku masih hidup, kata Nabi, adalah kebaikan bagi kamu. Kau berkumpul lawan Nabi, kau makan bersama Nabi, kau memandang wajah Nabi Muhammad. Inilah gawian para sahabat. Inilah gawian para orang yang dekat dengan Nabi Muhammad pada masa itu. Lalu ada istilah hadis satar yang kedua, wa mamati khairun lakum. Wafatku pun kebaikan bagi kamu. Lalu ada sahabat yang bertanya, ya Rasulullah, hidup pian menjadi kebaikan bagi kami. Kami paham, kami kawa berkumpul pian, bertamu pian, berdapat pian, pengajian lawan pian. Ketika pian sudah wafat, di mana kebaikan yang harus kami lihat dan kami sadari? Maka Rasulullah menjawab, tu'radu alayya kulla a'malikum asyiyata isnaini wa khamis. Didatangkan kepadaku amal-amal kalian, ditampaikan live streaming, kelihatan setiap sore Senin dan sore Kamis. Fama kana min khairin hamidullah ta'ala. Bila baik kelakuan buhan nikam, aku bersyukur lawan Tuhan memuji. Wa ma kana min syarrin astaghfirullah lakum. Apabila jahat kelakuan kalian, aku yang berhimmat memintakan ampun agar Tuhan jangan menyiksa buhan nikam. Asal dosa ikam diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ini diperjuangkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sampai ketika waktu Allah ta'ala memberikan sebuah doa yang pasti terkabul untuk Nabi Muhammad. Nabi sujud dengan permintaan yang luar biasa. Sehingga terbunyi dalam ayat Al-Quran, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Selagi akan aku beri apa yang engkau senang, wahai kekasihku Muhammad. Lalu Nabi mengatakan sebuah doa yang luar biasa, idzan la arda wa wahidun min ummati finnar.
Kalau begitu ya Allah, pian beri ulun doa yang terkabul. Ulun minta satu, jangan ada umat ulun satu pun yang masuk ke dalam api neraka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Nabi sudah memperjuangkan kita agar kita dimasukkan ke dalam surga. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha fastaghfara lakumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Datangi Nabi Muhammad, ganang Nabi Muhammad. Kita punya dosa, muntung kita rigat. Kita minta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memintakan ampun atas dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun kita minta langsung lawan Tuhan dengan hati yang rigat, muntung yang kotor, apakah diampuni dosa kita? Belum tentu. Tapi kalau Nabi Muhammad yang meminta, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Satu dulu riwayat. Yang kedua, selain Nabi Muhammad memperjuangkan kita agar masuk ke dalam surga, Nabi memperjuangkan agar kita masuk surga berdahulu. As-sabiqunas sabiqun. Nabi memperjuangkan agar kita umat beliau berdahulu masuk ke dalam surga, jangan berdudi. Kalau logika normalnya orang nang tadahulu harusnya masuk berdahulu. Berarti mulai Nabi Adam batarus, ya kah? Nabi Idris lawan umatnya, Nabi Nuh lawan umatnya, sampai Nabi Musa dengan umatnya, Nabi Isa dengan umatnya. Berarti umat Nabi Muhammad ini tadudi mun secara normal beentri. Adapun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diperjuangkan oleh Nabi Muhammad, jangan berdudi ya Allah, dahuluakan umat ulun. Nah, ini untungnya kita. Jadi kada bakalan kehabisan stok surga. Jaka bisa habis setelah mustahil pang surga habis. Nang nyata dulu hatan mahadang itu kada nyaman. Ujar kekanakan wayah ini menunggu adalah pekerjaan yang membosankan. Bosan menghadangi orang nyaman sudah, umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Musa makanan sudahnya, minuman sudah, baju berpakaian sudah, ada nang kawin sudah najak serubung di surga. Seorang masih ketek di luar, ya ada rokok nyaman menghadangi kopi. Untung kita berdahulu. Nah, ini diperjuangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, di antara riwayat lagi keuntungan umat Nabi, kita ini dihirii dan dihendaki oleh bahkan nabi-nabi terdahulu hendak menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian adalah umat terbaik yang diciptakan. Umat siapa yang dimaksud? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa hendak jadi umat Nabi Muhammad. Ya kah? Nabi Isa hendak jadi umat Nabi Muhammad. Rela hendak memacul pangkat nabi dan rasul. Rela hendak memacul pangkat kalimullah bagi Nabi Musa. Rela hendak memacul pangkat ruhullah bagi Nabi Isa. Untuk menjadi apa? Demi menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti jadi umat Nabi Muhammad ini nikmat besar. Alhamdulillah. Mudahan bersyukur kita. Nikmat ganal, nikmat besar. Dan ini memang diketahui sejak penciptaan Nabi Adam, bahkan sebelum itu. Nabi Adam pun ketika diciptakan awal, Sidin melihat di surga itu penuh dengan tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu Nabi Adam dengan bingung bertakun, ya Allah, adakah orang yang lebih hebat dari ulun? Maka ulun nang berdahulu pian cipta manusia, kenapa nangaran ditulis bukan nama ulun tapi nama Muhammad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bujur jua Nabi Adam ini bingung nang dicipta Adam nang tulis Muhammad. Jakanya ngaran Muhammad Adam, ngaran Sidin Adam, nang ditulis Muhammad, siapa nih orang nih Tuhan nah. Lalu ujar Allah subhanahu wa ta'ala menyampaikan kepada Nabi Adam, laulahu ma khalaqtuka wa ma khalaqtul aflaka. Seandainya bukan karena orang yang bernama Muhammad itu, wahai Adam, tidak akan aku ciptakan kamu dan tidak aku ciptakan seluruh alam semesta. Hanyar Nabi Adam nih paham, oh ini orangnya nang haratna.
Sampai terjadi sesuatu, setelah itu diciptakan Siti Hawa. Nabi Adam ini hendak benar sudah meragap lawan Siti Hawa, mah lawas kada bakawan, jomblo, jaka bahasa wayah ini kan, lawas kada bakawan. Lalu hendak meragap, hendak meragap. Datang malaikat Jibril, stop dulu, jangan saya ngeragap-ragap, bayar mahar, addi mahrah, bayar maharnya, bujur juga. Nabi Adam dengan bangganya hendak apa gerang mahar dulun cariakan tampulu di surga. Hendak makanannya kah? Perhiasannya kah? Pakaiannya kah? Atau apa? Juru juga mencariakan mahar di surga kan apa hendak? Ya kalau apa hendak di surga ini ada aja mun hendak mencariakan. Nah lain kita di dunia ini paksa mencariakan dulu mahar nak babene ya kalau nah babene tadi. Mau sangi kuitan dari babini juga orangnya ya kalau jaka orang bepantun tuh apa jar pantunnya, pais pisang pais gumbili dimasaki pakai kayu harang, hati pusang hendak babini apa daya jujuran larang. Nah, Nabi Adam kada sawat bepantun itu. Kada sawat bepantun. Apa hendak dicari di surga ada? Oh, sekalinya Jibril menyampaikan bahwa yang dipinta mahar kadada di surga, tapi barangnya harat pada surga. Apa kata Jibril? Salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bacalah salawat kepada Nabi Muhammad. Itulah yang menjadi maharmu untuk memiliki Siti Hawa. Han behimat Nabi Adam mencari mahar di surga kada dapat. Ternyata ada yang lebih larang daripada surga. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Kifayatul Atqiya diriwayatkan 100 kali jar bersalawat hanyar dinikahkan. Nah, Nabi Adam dengan Siti Hawa pada Tuhan seluruh manusia di dunia. Artinya ternyata kadang mahadang masuk surga kita telah bisa mengambil dan memiliki sesuatu yang lebih hebat daripada surga. Apa itu? Sallu alaihi wasallimu taslima. Amalannya bersalawat. Cocok orang yang bersalawat. Ulun terdapat riwayat 1 kali bersalawat, salawatnya dipandang oleh Allah. Salawat itu menyebabkan seseorang itu masuk ke dalam surga sekali aja. Karena memang lebih hebat daripada surga. Mudahan kita masuk surga berataan. Kada papai hendak melihati mana gerang orangnya, nengarannya aja harat, apalagi orangnya. Dan kita berharap kada mahadang masuk surga dulu hanya bertamu sidin, mudahan di dunia juga bertamu lawan sidin. Minimal bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya Allah. Ada kisah yang kedua, Nabi Musa jar ketika hendak membelah lautan. Itu catok behimat kada mau pecah lautan, kada mau belah lautan. Karena Jibril juga menyuruh, disuruh oleh Allah Ta'ala menyampaikan kepada Nabi Musa catok batu. Ternyata kada mau belah lautan 10 kali. Buka kitab Nuzhatul Majalis 10 kali behimat mencatok kada mau belah lautan. Lalu Jibril menyampaikan, oh Musa ternyata ada nang tertinggal kunci. Cucukai behimat menyelingar kuncinya kada dibawa. Apa kuncinya wahai Jibril? Sama kayak tadi juga, salli ala Muhammad. Bacalah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Musa bersalawat mencatok lawan batu, terbelah lautan dengan mudahnya. Berarti mukjizat Nabi Musa sebenarnya bersandar dengan mukjizat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini baru namanya. Kayak apa orangnya. Mudahan jangan melapas salawat. Di samping kelebihan-kelebihan tadi, kita ini memang disuruh untuk berbakti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir di ujung ayat wasallimu taslima. Kan kita sudah ada niatan hendak membalas jasa. Sekalipun kada mampu dan pasti kada mampu, kita hendak membalas. Lalu diajari Quran dengan doa. Cuman sambungannya kada sempurna orang itu hendak membalas kebaikan Nabi Muhammad kecuali ma'amalakan wasallimu taslima. Sallama yusallimu taslima. Diulangi sudah fi'ilnya, masdarnya pulang keluarkan.
Maknanya ai inqadu inqiyadan. Makna taslim di situ at-ta'ah, al-inqiyad li amrihi wa hukmihi sallallahu alaihi wasallam. Tunduk dan taat kepada perkara, perintah, hukumnya dan syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kesempurnaan bersalawat hendak membalas kebaikan walau hanya dengan doa. Awak kita geraknya hanya di dalam lingkaran syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan keluar. Wa illa fa kaifa anta tusalli alaihi wa anta ta'si. Bagaimana bisa orang yang bersalawat ternyata inya maksiat kepada perintah dan hukumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kita cari ternyata adalah bagaimana agar kita disenangi oleh Nabi Muhammad. Senangnya Nabi Muhammad di mana? Di bujur. Jadi Nabi itu mengandak kesenangan sidin ketika seseorang menggawi kebenaran. Sebagaimana ridha Allah itu letaknya di kebenaran. Apa aja kita bila hendak mencari ridha Allah, nang pasti kita dapat duduklah di kebenaran. Bila duduk di kebenaran, duduk di bujur, disitulah letaknya ridha Allah, disitulah letaknya senangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kita berdagang kayak apa supaya dagangan ini halal, nang bertukar sah, nang menjual sah, kayak itu tak. Bila bujur dalam berdagang, senang tuh Nabi. Dan inilah kesempurnaan orang yang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang bahari menyambat salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Artinya salawatnya tuh di awak-awak di andaknya, berduduk di dalam kebenaran. Itu salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Karena di dalam kebenaran, sadar kada sadar, melihat kada melihat, inya kau ma'amalakan lakat ja'akum. Yang mana Nabi Muhammad itu telah dekat dengan dirinya karena Nabi sudah datang pada dirinya. Mudahan kita melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana melihat? Di kebenaran. Beudu, bujurakan wudu. Ya kalau jangan beudu bahapal. Mandi wajib, bujurakan mandi wajib. Jangan mandi wajib bahapal. Mentang-mentang orang dikiranya kada tahu lalu bahapalai niat mandi wajib, ditakoni oleh pengulu atau ditakoni oleh siapa, apa bacaan mandi wajib? Allahumma garabak bihi bintang kalam. Di mana ada gaya baktahi, di situ unda benyalam. Dikiranya orang kada tahu. Ada nang loco juga, nawaitu sa'adah minas salamah usman lillahi ta'ala. Jadi ditakoni orang di mana dapat? Tuh jar di ujung kampung tuh ada madahi. Nah, pagarang maksudnya? Maksudnya nawaitu sa'adah itu ngaran calon bini. Salamah calon mintuha nang bebinian. Usman calon mintuha nang lalakian. Nah lillahi ta'ala. Di bawahnya mandi wajib kan. Ini ngarannya luputun ala luputin. Kada bujurun. Ya kala. Jadi belajar ya kalau bagaimana nangaran niat dalam hati ya kalau adapun nang dilapasakan hukumnya sunat ya nang orang hanya belajar mau kada mau bercatat. Nah maka mandi di sungai pulang. Nah bercatat nawaitul ghusla maka nyaring pulang kada sing supanan juga nawaitul ghusla ya kalau rabbil hadasil akbari ardan lillahi ta'ala. Separuh kampung mendengar saben subuh digawinya nih. Rupanya saben subuh bunuh Yahudi. Malam ketiga kenapakah rupanya hatan memingkuti ditiup angin tak kirap. Gugur ke banyu larut, hendak menyasahi kalau lawan orangnya larut. Ya nang sahaja ku mandi wajib nang kayak di Karatas Tarabang tuh aja. Belum hafal lagi nih Bapak. Nah di bujur itulah kita hendak melihat senangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi montong kita bersalawat, awak kita menggawi kebenaran. Kita begawi, kita berusaha pasti berkawan dan bertamu lawan orang. Dosa lawan orang itu lebih genal daripada dosa lawan Tuhan. Kenapa? Lawan manusia ini ada pertimbangan.
Oleh karena itu berhimmat kita menjaga agar jangan salah ketika bergaul, berhubungan, berkaitan dengan manusia. Karena oleh karena itulah kita disuruh untuk membujurakan gawian kita. Kayak pacarannya jangan membunguli orang, kayak pacarannya jangan menipu orang, kayak pacarannya jangan orang itu tersakiti. Karena yang kita sakiti sebenarnya adalah umat Nabi Muhammad SAW. Lebih dalam lagi, yang kita sakiti sebenarnya adalah anak ruh daripada Nabi Muhammad SAW. Mudahan nang berdagang, berusaha dimudahkan oleh Allah, dapat harta yang halal lagi banyak, dan dimudahkan untuk berbagi dalam kebaikan. Amin, amin ya Allah. Nah mungkin kada panjang lebar, ini sudah panjang lawan lebar-lebarnya, ulun ikas sini aja. Sekadar kesimpulan sederhana malam hari ini, mari sama-sama kita buka hati dan pikiran bahwa ada jasa yang mesti kita balas, ada kebaikan yang harus kita ingat, yaitu kebaikan abah mama kita, yaitu kebaikan Nabi Muhammad SAW. Kita sadar kita kada kawa membalas, behimat kita berbuat baik lawan puitan kada kawa membalas, behimat kita berbuat baik dengan Nabi Muhammad kada kawa membalas. Maka dari karena itu doakan mereka, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan catatan garis bawah jangan ada hati merasa sudah membalas. Doa ini semata-mata kita hendak membalas, tapi kadakawa membalas. Berarti yang hebat tetap kuitan kita, yang harat tetap Nabi Muhammad SAW. Jangan sampai hati merasa lebih hebat terlebih kepada kuitan dan kepada Nabi Muhammad. Ikas itu minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan istiqomah, sehat panjang umur, sugih perajakian, anak cucu saleh salihah, dan dikumpulkan kita nantinya di dalam surga. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.